Fatalofa mfafelo iatu le. Pa ia lasi o whapotonga le nei tai au. A lorso I fua maua ma le langi maina. Fatalofa tu foi nisi o. Tapua I mai maota malawa. Lungo penga te whailangi. O maia, o le atatou tapua I le tua. Leari ie, lea tua o loo o la tanga. O alanga atu I o luma I le ao ma le pō. I o atu I o luma lau te talo. Ia li liu mai o fofonga I lau wala au. Tātou te talo mo le anganga pa ia. Lea tua silisili e se. Toe tā lapu I pui o malu alu e uru fale lau whanau tā pua I le nei tai au. Si o mātou si atu I lau fio le taulanga. Wha manu ma le whaane tanga. Pese pesenga ma tau talonga. Le atu wae mātou te mo o mia. Lou anganga pa ia te tau tolo ina o mātou tangata tā puai. Ina ia mātou whaia ngā luenga. Tonu ma le mi ngāo e te tau wai. Ma I ua tuai mea uma le wha sili ina lo lava mi inga. Nei se iau o le whaavavau lava. Amen. Tātou pese le pese fitus fun maltasi. Pese fitus fun maltasi.
O le whaitawina o whionga pa ia lo tātou atua. Maura tātou tusi whaitau, o le nei tae au, mai le whiangai ngā tuai, tusi a tāni elu, o lona mata upu e whā. Matano tātou whaitau whi la whoa i mai le whai upu e lua sumar fitu. Se ia whaangata i lona toi whai upu. Tāni elu o lona mata upu e whā, matano tātou whaitau whi la whoa i mai le whai upu e lua sumar fitu. Se ia whaangata i le whai upu e tōru sumar fitu. Whaafonga maia, wa whionga pa ia alo tātou atua. O le nei, le tūpue, ia maalia la upu ia te oe, ia e la whoa ia uang sala, ai whai le ami o tonu, ia e la whoa ia ua ami o whapio pio, ai alofa ia e mātitiva, pe mawhai o na wha leva ane ai lou fi le mu. Ua mawai masina e se fulu ma le lua o na whialua i ai lea o ia i lunga o le maota o le mālo i Papolonia. Hao tau tala mai le tupu, o tu le ifo le si ufafonga mai le langi, ua whapea mai. Nepukane sae, le tupu, o le whai atu nei a te oe, ua te amo oe le mālo. Lava i tu waso, na taunu uai le upu ia Nebukanesa, o na tulia le o ia mai tangata, ua ai foi o ia i mutia pei o povi, ususulo na tino i le sau mai le langi, o ina tutupu o lona laulu, ua pei o fulufulu o aeto, maona matiu, ua pei o tingi vai o manu felelei. Lato uma o eno nofo le lalolangi, ua peise I ua le ai I lato, ua ia whaia fo I tusa malona fina ngalo I au o le langi, a toa mai e ono nofo le lalolangi. E le ai se tasi na te tau fia lona a au, pe whai atu I a teia, o le a ea le mea e te whaina. Ione lon mta upu e fitu. A mata ona tātou whaitau, whe la whoa I mai whai upu e whasi fulu. Se ia whaangata e whai upu e 5 se fulu ma le toru.
Ioane mta upe fitu, a matona fai tau, fai upe fase fulu, fa angata le toe fai upe. E toa tele o le moto o tangata o whaalongo I lea upu, o na whaapiai lea o I lātou, e moni, o lea lava perfeta le nei. O le fai mai ea le tusi, e tupu mai le ke riso mai le whanau ngā tāwita, mai pētele e mawhoi, o le a aisa I ei tāwita. Ua fia po ea, ia te ia nisi o lātou, ai le I tango atu se 5 o se tasi I a te ia. O le ai lava se tangata e tautala pei o le nā tangata. Po ua talia so ia e se tasi o le au faipule, o se tasi o le au farisaio. Ua fai atu ni ko temu ia te lātou, o ia nā lui ia te ia e le pō, o le isi foi o I lātou. Pea ia te alo na lava vi inga, nei se ia o le whaavavau lava. Amene. Tātou toi pese se lau whāsu mal fitu. Se lau whāsu mal fitu vi inga tātou te pese aki.
o te whaatulu atu le pa ia o le Sauniga le netai au. Whaatai fo i le alofa maleanga le lei o le atua. I le pule whaasoifua. Le ua tātou toi whaatasi la loifo le malu tā pua i le netai au. Ua sa tātou pau ese. Nā vai aso tuana i atu, ono tiute ma whiau. Ngā ruenga sa whenga i ele tātou e kādesia. Ia au lewa tātou wawa whatawhata le netai au le alofa maleanga le leo le tua. Au o tu lai a maleanga ngā whaaloa le tele. Si whaisi tālo le asisinga. Pe ona whenga i ei ia whenga tiakono. Ia le māsā se lua ma le whenga tiakono ia whale tau atupai. Sa asia le sunga le whaiwheau ia e se Roma. Ua whailoa mai e le whaiwheau. Ua solo manuia lo na ngase. Ua mai a tong fitinga sa whenga iei ia li ima tamai tai fo mai. Te mil nei o loo malolo i tuai. Maota ia sa ili le malosi. Ia e whaafitai le alofa o le atua. Ia ua whaaloto tele le. Sunga le whaiwheau le tai au. Sa le tau mate e mawase a wanoa e mafuta mai e le sunga le whaiwheau. Ia a leua vai atu sulo le tino. Ia ua langona fo i whaanga e tia. Ma le fia le tai au ua. So e wawa ai atu le sunga le whaiwheau. Malo lava le unsai. Malo fo i le lava pale. I lau sunga le whaiwheau. Au e whea ngai aima. Tu ngā mawhi tāo ngase. Sa sia fo i le tamā matua i a mitiloa. Ma le whaletua i a to ono. Ua whailoa mai. Na le la le tai au. Ua olo manuia le whiangal tia kono i a mitiloa. A o le whaletua o to ono. Ia pe ona sila fia le tato e kādesia. Ia sa tau fia le maota ngase i le aso na fua. Ia o lea lau ato e te aitua. Ia ato e maualo na malosi. Whaaftai le atua i ona au whaola. I le ua ato e mauai, ato e whaafoisia le malosi o le tina. Sa sia fo i le tina matua i a wilau ma le whanau. Whailoa mai fo i le tina. Ia olo manuia fo i o ia ma le whanau. O atu le asisinga le tamā matua i a matau ma le whaletua i a Niniva. Ia o whapena fo i. Tala fia fo i le tai au. Ia olo manuia le tamā ma le tina leua. Tātou whaatasi ma le tina le tai au. Sa sia fo i le tina i a le lua seu. Ia o whailoa mai fo i le tina. Ia o loo manuia fo i o ia. Maisi o le whanau. Whai ule asisinga i le whaletua o le te akono. Ia tifa tupai. Ua whailoa mai le tina. Ua maea ta o tonga sa whianga iai. Le vaiaso o mawai. A le temi nei. Ia o loo saidi pea. Saidi pea le maalosi. Maisi o tong fitinga. O loo whianga iai pea o iai tutono le maota ngase. Ai o loo iai pea o iai le maota ngase. Le nei vai tau. Ina ia saidi maalosi iai. Ia o le tala leo le asisinga. Pe o tau whaafonga iai. Whaawau pea ngā luenga te akono le vai aso o iluma. Ia pe a morio o tu iai lo tau soifua. Masio mātou wola. Ia lau sunga le taitai o Sauniga. Ta maama le tina o ngā luenga e maise le ia le tato e kālisia. Ia o le tala oto nā o le asisinga. Whenga iei ia te akono. Poni e tele le alo atu Sauniga e maisi o tau lumanga. Le nei aso whaaftai, mula ua wanoa. Moni
Mia tule ngang whaafitai lau sunga te akon tai. Sai male talama e aole. Asia singa te akono, ia. Whamanui tele lea tua ile. Tiu te mawhaiva, a wale wala ui. O lea tātou atilu mo lea tua ala e tātou talsanga. O le te talo le whaafitai, whaatoi senga, matu ina atu nisi o tātou manao i lumo lea tua. Tātou wifo ma te talo. Lea tua ma mānai. Lea tua le tamā, le alo ma le anganga pa ia. I le ua tala mai i le langi le mamalu o laua fio. Ai ua whaalia foi. E le vāne manimo ngā luenga o au. O e lava o le mātai sau o mea uma o le fōwhoanga. Hai mai se le tangata na e whaia na e whaatusa i laua fio. Ka pa ngā lea o mātou wangsala i o luma. Ha o lea tua oe tūmu i lea lofa, muti muti vale o malava. Whailonga lea lofa tuli tuli loa o laua fio. Le nei ua toe au whanga poto poto, lo ainga lotu le nei tai au fōu le manuia. Wha leo le nganga whaafitai, no le ola, ma le malosi wha fōuina pea, i lea aso, ma lea aso. Ai mai se le ano anoa i o manuia wha asoa mai, ia so fai so o lo mātou wola. Whaafetai i lau tausinga, ma lau leo leonga, i le soifua, ma si o mātou wola, leo fafo, ma leo fali. O lau e kale sia le nama i aso, ua tua nai. Sa whea ngai i lātou ma o lātou whaiwalo filima. Tiute ma tāleni ese ua e totofi ai i lātou. Ai mai se fō i le tāpua inga whai pea. Anisio i lātou i a inga. E le whai titia fō i le nganga whaafitai. Lau tau singa i nei a mātou whanau. O lātou usu atu i a oa mo le toi fōi mai i a inga. Whaafitai le atua i lau tuspa ia. Mwhai ona mātou whai tau mai lo ai tala mā o onga. Wa bea nei ma tai tama i lo mātou wola whaatua tua. Ni whaangalo ina fo ila ngang whaafitai lo ngang pa ia. Whai lava lea mau mātu whesoasoa ni sili lea tua. Pe a o le teimia luta ai le tai ma langa tia fo i peau langa vale o le soifua ma le ola nei. Ai whaasilisili ina lava. Le loto whaafitai i laua fio. No le whaolatanga na e Sauniga mo so mātou le leinga. Na e tongi oloi na ilo lava lo pele to tasi. Na ia le whano se tasi e whaatua mta tonu. Ilo maliu malo toi tu manu malo. Tu maua tu pea i lau fio le vi inga. Le whaamanu ma le whaanetanga. Nei se iau o le whaavavau. A oai e a mātou wo i ai o i lau fio upo le ola,
le ali ie. Mātou te atu lava i lungo lau fio. Ma le loto maua lalo, ma le loto tumu le masias. Koi mātou lava se ainga lotu, wanga sala, ma le ato toa i lungo lau sila whangapa ia. Se e alofa ma whamangalo lau e kalesia atoa. Mata mai lava i maunga te tele se ia o atu i alo mwhanau. Alofa ma whamangalo mātou winga māta ngā. O lo whaali i aso whaipea. Le whaasau sili ma le baai maua lalo i nisi. Te li foi teimi mātou te whailonga tangata ai. Ai maiselo mātou manatu whaapito. Ma le ola le fiato i lalo. E a whaali ni o mātou manatu malangona. Alofa lau fio. Se e whamangalo la mātou ola le whamaoni. O le ngata i totono o mātou ainga. Tonu fo i o whalewhainga aluenga. Ai mai se tonu o lau fe au ma lau ngā aluenga. Se i e whamangalo le atoa toa o la mātou taita inga. O nai o mātou a inga. Ai mai se la mātou wa o ma whaatonu nai a mātou whanau. E tu sai maala tau lau fio. Mangalo i mātou pe a whai o mātou whaia ni tū fo i manianga ua. Whai ma Fatiata mai. Whaabatu i aile soifua tāpua i o nisi. Lea tu ai. O mai ale tōtore ta mai māmoe sau ina ai. Na ia mamama mangalo anga sala. Ai mātou umanei. Whaafofonga te tāloe. Se i e whamanuia le nei ainga lotu. Mata mai lava i e o whai mo mātou tai. Se i o ialo ma whanau lalo baoa o lau e kalesia. Whamanuia lau fio i mata whale taitasi o lau e kalesia. Mai se fo inisi o mo whai ona mātou tāpu wai whaatasi le nei tai au. Whamanuia lau a fio i vāenga uma o le nei ainga lotu. Lau au whai ngaluenga tutofi. Mawhutanga tamā, ma whanau tama. Mawhutanga ti akono, Mawhutanga tina ma whanau teini. Le au whai pese ma le au talabou. Whapea ma le a o ngā sā. Se e alo whangia, ta māma tina mātutua o le nei e kālesia. Ai mai se nisi o whaatau tolia e maota ma lawa. No ua le maua le mālosi. Po mai fo i o le tino. Lo whangia fo e lau fio, nisi o le nei e kalesia o i maota ngase. Whapea ma so stasi o lo maua i maiti ngā o le tino. I o atu i ai lo mana whamalo lo. E le whaangaloina le atua nisi o lo mawhatia, ma maua i whaanoa noanga. I ni mafua anga ese. Ai mai se nisi o motu sia mawhutanga pēlie ma mama e. Ono le malanga le maliu ma le oti. Ia o atu i ai au whamai senga. Te talo fo i tamā. I tama whanau o lau e kalesia o lo o tā se. Ono lau whiau ma lau ngā luenga fola. A me se fo i o nisi
I vāngā au o le malo. Ia mawaa pea I lau fio lo lātou whātua. E tautai iae ai I manu na I o lātou whaatama soali inga. Lea tu wai. Po whea lawa mātou te au mau wai, e sisi pēo mātou whaamalama ma waai I a Samoa. Lea ngā o lo mātou whaasino manga lea, ai maise o lo mātou tofi mai lau fio. Ia iai pēa lo alofa, ma lo file mu I o na tai. Ai ase manuia lau tele o na tangata anu. Ia lo fangia fo ile nei atu nu o lo ua mātou no nofo ai. Wha manuia fo I lau fio, ie ua vea maulu ma tai. Lo fangia fo I lau fio le vātau wai o le lalolangi le nei vai tau. Iai pēa le toa file mu o lau fio. Le atu wai, pe a mātou whaalongo I lo whetalai mai, wha o ngā ina le whaatau wae mo moli a ai o whinangalo le upu fola. Na ia tō matau ina ai, lau whanau tāpua I le nei tai au. O mātou te talo ia e tu ina atu I lau fio. Whaatasi ai mo manao lilo o le tangata lava ia. Te alofa matalia mai. O no lo lava swafa Yesu ua ole ma wala au atu ai nei. Ameni. Tātou pepese le pese se lau tōru sumaleono, se lau tōru sumaleono e vei inga o le tua.
o le launga, le suafa mamalu le atua le tamā, le alo, ma le ngang pa ia. Amene. Ma wala tātou matua, ai le tusi sa tātou whaitawina, le whianga inga fōu, tusi ale evangalia Ioane o lonu ta upu e fitu. Filifilia al whai upu e whāsful mal fitu. Whai mā tātou matua. Ona tali mai lea o le au wharaseio i a te i lātou. O ua whaasese ina fo i au tau. O le manatu au tū. O amionga, whaasausili. Ia, e mawhai foi o na wha upuina. O winga, whaafiasili. An attitude of superiority. E le whaingo fie o na whaamatalaina le manatu au tū. Wa o tātou māsani i winga whaasausili. O winga e le mauai se nofo whealofani ma se nofo le lei o ni mafutanga. O winga whaasausili ma le whailonga tangata. E mafuai o na tutupu whete na inga i te tonu o mafutanga. A o winga whaasausili fo i nei na tutupu ai whete na inga i le vālea o Yesu mata i tai o le malu malu. I le tusi sa tātou whaitawina mai le whenga inga fau. E whoringa o whetena inga e afua mai i le tausa i lia. Po o ai tonu Yesu. Wa e manatu nisi o Yesu o le profeta. I se i e tō manatu nisi o Yesu o tu la fono mose. Au se manatu e matuali e talia ina, e tā i tai o le malu malu. Ai maise lava, le au wharaseio. Wha fo i o wharaseio. Wa o le tu la fono. O la tau wa yeile ata mai, ma le pule, e wha winga ai le tū la fono. A tonu o le mafu anga fo i lea o le fesili i le whaipu e whasuma fitu u whai nei mamatua. Ina ua fo i fua mai au auna na o e pue mai Yesu. Po ua whaasese ina fo i outou. O manatu whaasausili e whaavaile la ngona. E le ai lava se tasi e sili atulo na iloa o le tūla fono mose. Na ilo farsai. O le manatu lea o le au farsai. A ua manatu nisi. O Yesu o le Mesia. Peitai. E whapefe o na tupu mai se Mesia i Galileia. Awa o Galileia i nā aso. Sa tumu i tangata o nu ese. Ma e le te tau ai o na avea ma whapongai. O le Mesia. O le manatu whaasau sili lea. Ma whailonga tangata ai tangata Galileia. A o whetena inga e a fua mai i le malama lama o tangata ia Yesu Keriso. Ma lona fio mai.
O se au wala e whaalia ai le tūlanga o le loto o le tangata. Wa latou whaalango-lango i lo latou lava malama-lama. Nai lo le saili le upumoni. A o afianga ia o winga sausili e whaataua soina ai le vaai al tangata whaatuatua. E tauwhia ai le tangata mai le iloa o ngā luenga mamana le sili ese o le atua. Wa o le atua. E vaai le tangata e loto maua lalo. Ma whaalango-lango i le atua. O le atua. E tutusa tangata uma i lana sila ma lona alofa tūnoa. Ha o se ata o loo mo moli mai ai le whengainga tuai o le taunu unga o le tangata whaasausili o na manatu. O le tala sa whaitauina mai le tusi o tani elu i le tupu tau-taua o Nebukanesa. O se whaataitaina manino o winga whaasausili ma le alofa tuli loa o le atua. Sa abea o ia ma tupu sili o Papolonia. Sa tele lona ta mau ainga ma lona mamalu whaatupu. Mai sa ia fausia se malo i le nama i teimi. Sa ia manatu o mea uma sa ia ausia. E ala lava i lona lava malosi. Aina lapa taitani elu, whai upulua sumarfitu. Ia salamo, ia whaia le ami o tonu. Ma fesoa soani i e maatitiva. Ina ia wha umi lona manuia. Pita. Sa ia lea mana ia ina. Sa lea mana ia Nebukanesa. Whai upe tolu se fulu. Whai mai. Pe le o Papolonia tele ea. Le nei. Whaia i lo malosi. Ma lo mamalu. O le tumutumunga lea o lona whaasausili. O tala i tangata ua manatu i folava o ia. Ua sili atu i lo le atua soifua. Le tangata ua winga whaasausili. Na o iai whaamansinonga le atua. Na avesea lo na mawhau. Mana ia ola pe o se manu i le vau. Mo le fitu tausanga. Peita. O le winga le sisili. Ese ai le atua. A wai ui lana whaamasinonga. I le tangata. Tangata o whaasausili. Ai o le atua e sili lava lo na lofa. Tuli loa. E lofa leo le atua na toe Sauniga ai le awala. E toe whaai ai nai le tangata. Ua tuu maua laloina. Ono o le whaaf. Sausili. Mo le whaai longa tangata. Tātou nu ue. Ma le tapo inga le nei tai au. O lea fo i se fe au. O le tala le lei mo i tātou. O le soifuanga, o lo o tau soifua ma tātou wolai. Ua whaingo fia lava o na maua i tātou i tausini onga. O tawi linga o le soifuanga.
Wa tausini o tangata uma mo le mea sili. Wa whaingo fia I fo I ona maua le tangata I le manatu whaasau sili. Ai peitai. Wa o mai le fe au le nei aso. Ina ia tu mau pea I le loto mau lango ma le whaanongo lango I le tua alofa. E le anga le tausini o ma tausili mo mea le lei mo se lumanai o ainga. Nuu ma e kalesia. Peitai. Ina ia auane a vea ma mea e whaapito ai le vaai. Ma manatu maua lalo ai I isi o wuso a tangata. Wa o mai foi le nei tala ia Nebukanesa. O le whaaya ina. O le mea lofa le atua. E au foi o na wha foi le vi inga. Ma le wha manu I le atua. O ia, e ona mea uma tūlanga ma le whaaya ina. E maua ina I le tangata. Ina nei maua I tātou I winga whasausili o Nebukanesa. A o le atua lava o ia na te whaia mea silisili mo le tangata. Today's theme is an attitude of superiority. In John 7, people are divided over Jesus. But the clearest example of superiority comes from the religious leaders and Pharisees. They look down on the crowd, saying that ordinary people do not know the law. Their pride makes them believe that their status, knowledge, and position automatically make them right. Because of this attitude, they refuse to listen carefully to Jesus. Daniel 4 shows a similar danger in King Nebuchadnezzar. His pride and self-glorification lead to downfall. He acts as though his greatness is self-made, but God humbles him until he learns that true authority belongs to God alone. When Nebuchadnezzar finally lifts his eyes to heaven, he is restored. In summary, the attitude of superiority makes us look down on others and forget our dependence on God. John 7 warns that pride can make even religious people unjust. And in Daniel 4 reminds us that God is able to humble every proud heart. O Yesu Keriso lava, o ia lava, le whaataitai inga sili, o le loto maua lalo. E le manatu lava I sona tūlanga atua. E na ia wha maua lalo te isi, o ia te ia lava. Na ana, na o lava I le sātauro māta ngā. O lona maliu, ma lona toi soifua manu mālo. Ua maua ai e tangata, le awa noa I le ola e whaavavau. Tūmau ia te ia le vi inga, ma le whaane tanga o malawa e whaavau. Amene. Tātou toi pepese, le au tau e, pese e wha, tātou te pese ai.
talo foa I ma talo fa manuia. Nisi nei o manuia fa aso mai le tua. O mātou toe o foi na atu. Nai nei tu peiti mo lau fe au malau ngā luen. Si e fa pa ia. Fa manuia. E foa ia lau fa nau. Ma fa o ngā ina iso se tu e te fina ngalo I ai. A le file mua o ele atua lo mātou tamā, ma le lofa silisili ese, Yesu ke riso lo mātou, li imo lo mātou faola. Lunga leo lau whanau manei, lau whanau li lau langi atoa, mafutaina e lau nganga paia. Nei se ia o le whaavavau lau.